Mary. Yeah. Vbe a tie eni erha? David. David. Ohwo ọmọtẹ vwẹ ẹvbo ebo, de ke nọ ye vwẹ ẹvbo ebo? Ọtẹ mẹ ni kere rẹ wa. De ẹvbo nọ ye? Imẹ ma rẹn ẹdẹ, imẹ ma rẹn ẹdẹ. But vbe a tie eni tuẹn wẹ? Ọtẹ mẹ nọ diọ Isaac. No, who I Faith and Florence, Isaac, Joy is living in Paris, and Hello, my people. Una good morning. Yes, so this is Mama Didi. Please, guys, please join me to share this video. Let it go viral, please. Share, share, share. Let it go viral. It's one of our brother. This our brother need help. He need help. He dey London, my people. He head no be everything that they talk. So now go watch the video. I will play the video for una. Make una watch am, my people. This our brother need help. Make we help am. Make una let this video go viral. Make we share am. Maybe family go see am. Say him get brothers for Italy, him get from UK there. Abeg, my people, if una see this our brother, una go see say na very fine brother na him be. He say he come from Muluku. He say he talk many many things, my people. Na one of our sister na do the interview with her, with am. Sorry to say. So my people, please, let's share this video. Let's share this video to many people so that e brothers they go see am. If una see this our brother now, una go see say e don dey sko sko. Please, let's help our brother. Na December dey come, so na Christmas we dey. So let's help him. Let's remove him from the cold. It's so cold. I don't know about that place, but Canada here is so cold. Okay, please, let's help him out. Let's share this video. Una share this video, abeg. As I just wake up now, I see the video. I say no, I need to do it. It touched my heart. Please, let's share this video. Do this video. Share, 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 share to as many people. Please, please, please share this video. Let it go viral, my correct people. Facebook, please share this video. As many people that is coming, please share this video. And as anybody, anyhow una fit take help am, if na prayer in any way you guys can put him, please put him, because he never too sko sko too much. He still dey talk good and we still dey understand wetin he dey talk. So my correct people, he say mama name na Queen Elizabeth too. Many many things dey inside when he talk, my correct people. May we watch this video together. God bless you all. I will see you guys on my next video. Yes, it's your girl, Mama Didi Canada TV show, all the way from Canada. God bless you all. I will see you guys. Remain blessed. Much love. Bye. Hello, ladies and gentlemen. This is Mr. David Osagie, living in Berlin. I saw him in the street. Please, if anybody recognize him, please inform the family. Oya, Ovie Dohi. Wa kere vwẹ do? Well, it's here. Oluku, Oluku. Oluku kere. Yeah. Vbe a tie eni erha? David. David. Ohwo ọmọtẹ vwẹ ẹvbo ebo, de ke nọ ye vwẹ ẹvbo ebo? Ọtẹ mẹ ni kere rẹ wa. De ẹvbo nọ ye? Imẹ ma rẹn ẹdẹ, imẹ ma rẹn ẹdẹ. But vbe a tie eni tuẹn wẹ? Ọtẹ mẹ nọ diọ Isaac. No, who I Faith and Florence, Isaac, Joy is living in Paris, and Keseda Evelyn is there, and Payoyo, I mean, Payoyo is living in Italy. You are Payoyo. Who is Payoyo? But the one that's doing me direct. It's Payoyo. Payoyo. Christopher. Okay, what is your mother's name? Queen Elizabeth. Queen Elizabeth is your mother's name? Yeah, this is my mother's name. Queen Elizabeth. Queen Elizabeth is from London, is dead. Yeah, when Queen Elizabeth came to my land, this year they born my mother. Yeah. But what is your mother's name? Queen Elizabeth. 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 Okoro. Yeah, my mother's name. Elizabeth Okoro. Yeah, my mother. My mother is a king. It's a queen. Your mother is a queen. Elizabeth Okoro. Elizabeth, my mother. De ẹgbẹ ni iyuẹ kere? Urhobo. This is long. I'm a Delta man, Delta. I come from Delta State. Okay, eni iyuẹ Elizabeth Okoro abi? Okoro, yeah, Elizabeth Okoro. Okoro. Okoro born my father. But Okoro, eni Edo nọ na? No, Delta. Delta. I do that, I don't know. I'm not from Delta. Okay, Okoro, Okoro. Okay. Okoro, Okoro. Okay, I send their live Facebook, eh? Okay. Any family no give me away. Yeah. Eh? But I hear reach you where I team you where now. Mere, you know, any free time I'm here. Okay, ebi no sunu. Through my Facebook. E ma ti be message you then. Anybody ga gwa lo yen ti reach me. Asa we area na we la. In area na, but area na re no wa me sha, but ya ti ri ya di area na. Ye ne mi we no gba fa area na. Because area na me na win na. Okay. A company na win na road da wo Johnny. Okay. Eh? OCT e na win na company. But asa we le wan agbera wo yo we. I mi we me cemetery ni. Yeah, yeah. Oh, gari cemetery ni dere. Yeah. E de mana mi we cemetery ni. Ya mi we train station man abi. Okay, yeah, you know. Okay. That way, that way. Okay, no problem. When you were there, but anyway. Osareme. Osareme who? David. David. Is here Okere? Oluku. Oluku. Okay. Bojobo. Oluku Bojobo. Okay. 94. Okay. No problem. Where is it? Okay. Bye bye.